Grind og spiki og epli. Það búið ekki snakk betri enn þeir. Ja, núndu kom þig. Hei hei, ég heiti Jógvan og Høvdanum og ég uppstillaður fyrir Nýtt Sjálvstýri. Svo þið helst vita. Svo er teknisérinn er Anti Sea Shepherd. Og við erum sem stillað upp í politíki. Her við mútt höfus endamál er að banna Sea Shepherd. Slett slóða þá minn þér bara. Þú hettir okkar að menta. Þú er sér en ófríar balkur som Sea Shepherd eða Paul Watson som skal fortælla mér hvað ég hefði hóið þetta. Annars er þetta ekki bæri hætta som ég fyrir að gera við aðsvæðin. Ég fyrir að arbeiða fyrir Sjómanninum. Ég fyrir betra korini til Talentunum. Og Talentunum er hugsi ég om tónleik, sjónleik og film. Við skulum kaffa þetta mögna. Gjöra öyna fyrirskan spjallfilm og arre. Og svo fyrir að þetta arbeiða fyrir að það skal loysa sig að þetta hefur erfaring. Og við hefum hann að fólk við erfaring skulum faktisk på morgu. I hvert fall leggja þetta uppskóð fram. Ég svo ekki politikar som lever. Inni mittlun, það skal skiftas ofta út og er svongrótt. Svo það tilfærdig að við alltaf fyrsta september. Við slæðum eða upp nú. Vel meg, ég er valt við.